May 3, 2023 dagi Manipur da haurakhiba tamthiraba lana sigi khudongchaba lauduna state asigi maroiba lifeline ani Imphal Dimapur NH2 amasung Imphal Jiribam NH37 lambi ani shida mausagumna passenger service tauba makal kayagi garising chathok chasin taubagi masing khangan hantharakhibaga loinina Manipur miyamgi analayenggi hidak langthaksing yauna tangai fadana changba potlamsing hondok honjin tauriba trucksingi masing hantharakhrbasu hauzik fawda maruoina NH2 da Dimapur fawdna mapandagi pusilakwa potchai singi mamal Imphal yorakpada atiapangna wangliba asigi maroiba maramsingi manungda amadi maudagina Imphal fawgi marakta leiba tongan-tonganba mafam 13 lomda lawfam thokdaba taxing lobadagi oiramle hiramasigi matangda NH2 da Manipur miyamgi makhal pumnamagi potchai sing putok pusin tarakliba mioi amana pauche asida hai aihangna Dimapur dagi purakpa leingoi Kalapahar da thadaba matamda truck load amada lupa lising kuntraga taruk lawi adubu karigumba lengoi asi Imphal yorba matungda tampaki mafam amada thadaba matamda di lupa lising yangkai ga taruk lawi hari masigi maram singni hairaduna mahang hai Nagaland gi manung chaliba Dimapur lanse lakpadagina Manipur gi mau gate fawi marakta Nagaland lenga ki oina subna tagi kuzumada check post amakhak lei hariba check post asida khakta Nagaland lenga ki maikai digi chaka taruk panba Taraga nithoi panba amasung taraga taruk panba khaidokuna yamlabada lupa lising manga chamanga dagi lupa lising ama fawa lawi hariba senfam masi Nagaland gi maikai dagi lohhorabasu mafam ama khaktada amuktang lohhobani adubu mauget lansilakpadagina manti pukri fawgi manungdadi tongan mafam taraga tarukta lupa chama chani dagi hauraga lupa lising ahungwa chamanga lising taruk amasung nipan fawa lawba yawi ayama senfam sing asina NIC NI na lobani lupa lising taruk tagina lupa lising nipan fawbigi senfam asi chaka taruk panba truck singna grocery item sing cement yot na chingba pusilakpada truck amamam dagi lobani lengoi purakpada na lupa lising ahungga chamanga fawa lawi hariba sing asigi mathakta lalawlup asina chaka taruk panba gari amamamda gate pass amasung entry haiduna lupa Chani amasung lupa chatruk sulawi lalawlup asina yamlaba senfam sing asi lawba khakta natuna senapati da mafam mga outpost porage amadi Tikhulen na chingbada lupa chamadagina chani fawba lawi hari lengoi lot amada senapati forest na su lupa chani lawi aduga Kangpopi district ke manung chanbadana sapar maina fauna mafam ani lupa chani lawi Imphal West district lansilak tuna sekmai yausilak lagana kangla tongbi amasung sekmai forest na mathangsina lupa chama amasung chani lawraga sekmai gi toll tax ta lupa chama lawi koirengai forest amasung Mantipukri toll tax ta da lupa chama lawi maram asina atopa state singdagi Manipur miyam gi damak tangai fadana potlam sing pusilak tuna purakpagi mamal khara damak hawkatlaga miyamda fangangadabadu hariba mafam kayada taxing asi piramdaba yadabana Imphal yorkpa matamda purakliba potchai sing asigi mamal wangkhalakpani hari hariba senfam sing asi chaka taruk panba truck singini hariduna mangna makhata na hai chaka taraga taruk panba truck sing dana sel amuka hena Lawi Nscn na tongan potlam sing oirabasu chaka taraga taruk panba truck amadagi lupa lising nipanga chamanga dagina lising taraga mga fawa lawi aduga get pass oina lupa chanipan sulawi maram sing asina maudagina Mantipukri fawbi manungda leiriba tongan mafam sing asida lawriba taxing asi karigumba lawi drabadi miyamda pusilakliba potchai singi mamal aduk yamna hengatna fangloidawani hairi atopa pawgi likhun amana haibada NH2 paringda potchai sing putok pusin tawriba truck singdagi Nscn na lawriba taxing asi road tax goods tax amasung godown tax haibana chingba tongan na khaidoktuna truck singdagi lawi Makhoin lawbagi mathakta security check post kharadasu truck amamamdagi lupa chani dagi na chahum fawba driver singdagi lawi hairi maram asina chahi kayagi mamangdagi highway asida illegal oiba mawngda truck singdagi mafam kayada lawriba taxing asi lohan bidanaba Manipur lenga ki maikai dagi akanba mieng changhanningbagi apamba fongdongnarakli Thabak hapigani haiduna miyamdagi sel chabi nupi ama fare pandam Thabak hapigani haiduna miyamdagi sel chabi hiang thangdagi nupi ama fare haina People's Action for National Democratic Movement Pandamna thadorok pacherol amada fongdorakli Pandamgi Secretary General S Brojena thadorok pacherol aman hai corruption free ohensi haiduna kanna lawringai cherakta miyamdagi sel chabi nupi ama pandamna fare kumja 2024 gi December taragani thoida N Biren kauba mioi amana Pandamda wakalakpagi matung ina hiang thangdagi nupi amana mahaki macha nupagi thaba hapigani haiduna punna lupa lakun lawbikhraga thabaksu haptre selsu hallu yadre haiba khangmangamki seladu Thogdokpada mateng khara pangbiu haina pandamda wakalakhi thogdo asida jenariba pumba kaukhatuna wang paun chatharaba wari wakhong sing khangmangamki kumja 2017 gi August kunga mangada N Biren gi machanupa bu All Manipur Cooperative Union gi Cooperative Inspector hap pagani haina sel lawba hawki
Mathang lauraba matung lupa lakun yaukhibani biren masana nakhoina bufam asi hapa ngamgadra haibada achouba amagi kota da hapkadabani hairaki sel laukraba matung ngasi fawba thabak su hapidre sel su handok pidre makhoi khutpu asi asumna thabak tawningbana ngawraba kayadagi senfam chawna lawbat loinana launaba koithi thiduna leire haibasu khangba ngamle asiguma leibaki yengnaba oiraba apangba natraga macha masubu semningba kayadagi thaja halaga sel chabi kayamuk leire makhoi asidagi chaksinba matam oire Cherol asina makha taraduna makhoi masana tawruba pumba masana yajare senfam asi singlagi haina stamp paper da khuyek tawkhiba kayamuk leire masagi statement kaya su record leiri lakliba September 13 fawbi manungna senfam asi laururiba sel mapu aduda singdoktrabadi hena kanba legal action launaba thabak paikhalagani loinana mahaka puminnariba mioi singi maming matha amadi makhoi ya chawba Hariba singdusu minga konan lauthoklagani haina cherol asina makha tarakli GYCM na governor da taksilagli Manipur government gi land resource department na tha sigi taragani pa na thokiba notification ama Travel Youth Council Manipur TYCM na kana yaning daba phongdok paga loina na notification adu Manipur gi hill area da chana hanbida naba governor Ajoy Kumar Balada taksilagli TYCM na thadorok pa cherol ama da tha sigi taragani pa na land resource department na Manipur pumbagi oina lam leiba yonba amasung registration tawbagi matangda standardized procedure ama khudaktagi chatnaragani haina notification thokiba adu yabangam loi niyom asina Manipur pumba konsinba haibasi hill travel area da sokpada natana Presidential Order 1972 bu abale tawbani amadi Constitution ge Article 371C na Manipur gi hill travel community da piriba ngaklobu singnabani maram asina notification adu Manipur gi chingi mafam singda chatna handana ba thabak lokhat piu haina governor gi pungning chingsilakli khulkhul moibung khunau da lenga na eviction tawna ba honaru badamiam irang horakre Imphal West District Administration ki notification amagi matung ina khurkhul moibung khunau gi community hall yauna crematorium amadi public toilet eviction tawgani hana district police lakpadagi miyamna khongjang changsinuna eviction tawhankhidre district police amadi district administration na Henba force thajinuna khurkhul gi turel paring na gate khara kotpa horakpadagi miyamna ka hena thomjilaktuna thingba pirakpadagi makha tana eviction tawbangam khidre adumakpu miyam amadi district police animak mafam adu thadok tana leinari eviction tawba yaroi haina changsilakiba khongjanga mari leinana khul asi khunja khaidem Radharani na hai khurkhul moibung khunau hariba khul asi sumnagi yum yankhagani thoi khaktamak taba apikpa khul amani mafam asida sarba community hall crematorium amadi public toilet asisu turel fullaga sakiba natte Makhoina khanglakpa matamda turel asi adumak phunduna leiramlabani sariba infrastructure sing asisu matamgi local MLA singna sakhiba ngaktani piklaba khula sigi amata ngairba community hall crematorium amadi public toilet asi mafam chade thugaidaba yade hairabadi atopa mafam ama hana silaga thugaibiu matam atuda khul asigi maikaidigi airapan amata piroi eviction asi tawgadaure haiba pau khangbadagi mari leinaba district administration gi makok thongba official singda che thaduna tawbidanaba hairabasu tabidana lakhibani Hariba khul asi kumjat 1960 gi matamda turel oina chelami community hall leiramde haiduna eviction tawgani hariba si kari karamba aronba thabak tawgadaba leibage haibasi wahang oiri haujik leiriba turel asisu ising fawba fajana chendraba nong taba matamda khaktama ising khara leiraga tokpa turel ni turel asi kannabagi dama eviction tawgani haiba oirabadi moibung khunau gi area asi khaktana tana turel asi gi haurakpadagi mapung fana amadi achan mirai naidana sengbiu Atopa mafam chaba amada community hall crematorium amadi public toilet sanaba sillaba matung makha tana eviction tawge hairabasu tawbiu haiki Jurel gilan missing na Palestinian humpugotara henna hatok pikre chahi ani gi mayada gazada soknana lakhiba lana sidagi manung chana haukiba pungkun mari gi manungda Israel gilan missing na Palestinian humpudara rom hatok pikre hari report asigi matungina lana sida hojik fawgi manungda Israel gilan missing na gazada Palestinian machapunna lising humpu mangaga chamangaga nifuga mapan lom hatkre loina na Palestinian la amaga lising humpu tare ka chamangaga taraga nipan lom chawna so open sunangkre malim gi leiba kayadagi gaza gi lan loishina bahaiduna lakrabaso Israel na ngamna chatpadagi hojik fawbugi oina di Donald Trump masamakna sulana si loishin bangamdri hari pa macha ama mamagi mamangda mangaka kre miat pasu hatkre Madhya Pradesh ta wakhal soinai bani thajaba mioi amana ngarang irai numita bikas ko ba masagi chei manga changai ribanu pa macha mahaki mamagi mamangmaktada mangakakre Mahesh kunga manga na bike amada thunglaki amasung kalu singagi yumda changlaki imung aduna mahakpu mamangda amukta ukhidri wahai amata ngangdana Mahesh na imung aduda taaduna leiba maya thauba khulai khudakta paikhatlaga nupa macha aduda yanki amasung angang adugi mangak adu kakhi
Machanupabu kannaba honnakiba mama adusu sokhi amasung mahakna thamoi sokna law khongba adu khungi miyoina takhi yumlonabasingna chensinnarekhi amasung mai hauna sauraba khunjasingna nupa adu fakhi amasung police thungringai gi mamangda mahakpu tamthina phuki crime adu yamna sathina thamoi sokpani hairaduna the superintendent of police Mayang Awasthina miyamna phubadagi mara laiba miyoi adu hospital da purakpadagi lambida sikre haikhi postmortem loirba tungda sikhibagi asengma maram adu lepa ngamgani ahanba investigation singda miyoi adu wakhalgi soinaiba ama laiba oiramgani ulli haiduna SP aduna haiki accused adugi mayokta case ama register tawkhre amasung mahak sibagi matangda judicial inquiry ama lokhat phaukhre investigation chathabada Mahesh Alikraspur district ki Jowat Bagri da laiba miyoi amani haiba khangni maki imungna police da mak wakhal soinaibani amasung haukiba numit marini yumdagi thiba khangdana mangkhrabani haiki tamthiraba mihat adugi pung amagi mamangda mahangna anakpa dukan amadagi support chai hurana ba hotnaramba lai haiki imsta laikhidrabi manjugi wathok manungda loisinanaba yaitong khamdongba kharana kut thingjillabra Angang unabagidamak tha asigi taraga tarukta Rims Hospital da admit tawraklaba matung tha asigi kunda machanupi ama Cesarean section da fanglaga delivery room dagi ward thorak tuna machagi mabuk ilam laba matung numit adugi nungthil pung manga makhai khara helakpada postpartum hemorrhage thor tawrakle hairaduna amuhana operation tawraba matungda ICU da thamlakpada mathangi numit tha asigi kunngama thogi ayu anganba pung ahum makhai rom tarakpada doctor na laitre haiduna pau pirakhibi lilong chajing awang lekai dagi nongthombam ningol chingsubam ongbi manju kunthraga taruk mapuroiba CH Nirangi misigi matangda laiba wathok oirakliba phibam asi laksinabagi damak masak naiba yaitong phamdongba kharana khut thingjillaktuna honaraklabra haibi wahang hangnarakle thaudo asi thokhibadagi pauche sina makha tana oirakpa phibam singeng sinduna lakraba matung ngarang lamfel PS na thaudo asigi matangda unnatural death ki case ama number 18 of 2025 under section 194 BNSS Act 2023 register tawduna lawkhatkibani chingsubam ongbi manjuna tha asigi kungama thogi ayu anganbada Rims ki ICU da laikhidrabasu police ki maikai digi so motu da case lawkhalaki dabani fibam asidagi tha asigi kungamanga da laikhidrabigi mapuroibana complaint oiduna police station asida chena ani pamba complaint report ama file tawduna thaudok asida chenaba doctor amasung mahaki subordinate doctor ani yauna atai miyoi singi mathakta logi oiba thabak sing lawkhat piu haijakhibani complaint adu tha asigi kungamanga da police station da chatuna submit tawbadagi nahan makhai suo moto da case lawkhalamdrabasu police na complaint report adu fangbadagi case ama lawkhanaba mathau taba formality pumnamak loisilurabani adubu police ta complaint report khusinarabasu aduga police ki maikai dagi sulakhutpam thokpa thabak sing lawkhatpa horaklabasu tasengnamak thaudo asigi matangda logi matugina police pu case lawkhat hangadra natraga lawkhat haloidra haibigi matangda wafam ani thorakpadagi numit September 15 2025 duda police na official oina case ama register tawba ngamkhide numit asidagi hauraduna laikhidrabi manjugi thaudo asigi matangda laibak wathok oirakliba phibam asi manungda yasinanaba yaitong khamdongba kharana khut thingjillaktuna honarakle haibigi mami taba horakrabani adum moina mangarang September 26 2025 nungtil pung ahum makhai fawbigi mamangda tha asigi kungamanga da police ta submit tawramba complaint report aduga mari leinana amu hana police station da chatuna case lawkhana ba haijarubadagi ngarang nungtil PS asina case ama lawkhatkibani adubu CH Manjuna tha asigi kungama thogi ayu anganbada laikhidraba matuk mathangi numit tha asigi kungani thoidagi mahaki hakchang Rims ki miral sangda thamlakpa hojik numit taruk ni sujillaklabani adubu matam chana complaint report file tawdabadagi nahan khaktamak tawraga case na ngarang lawkhatlabasu ngasi phawba mahaki hakchang case asiga mari lainana postmortem examination tawkhidri maram asina mahak laikhidabadagi wathok asi makha tana mana manin lahendana manungda loisinanaba leptana honarakpagi mami tari ngasi numidang athengba phawbadadi laikhidrabigi hakchang kari numita case asiga mari lainana postmortem examination tawgadagi haiba khangmangam khidri laiba punba kholau ge update gi lokachar ke PDF ki lanmi se military army gi maruna tatkhre